Seoses elukalliduse kasvuga tõstab linn sissetuleku piiri 360 eurole. Toetus on mõeldud vähe kindlustatud inimestele, et nende elustandard ei langeks. Tallinna vanalinnas on mitmeid läbi sajandite kestnud tänavanimesid, näiteks Kullassepa, Lai ja Pikk tänav. Igal aastal aga lisandub kohanimedele veel 10 uut. Ka sel aastal on Tallinn 13 uue kohanime võrra rikkam. Tere! Eetris on selle aasta esimesed Tallinna uudised. Alustame positiivsete nootidega. Kuivõrd pooled Eesti leibkondades tunnetavad majandusliku toimetuleku halvenemist viimase aasta jooksul, tõstis Tallinn sissetuleku määra 60 euro võrra pereliikme kohta. Hinnakasvu iseloomustab kõige paremini ostukorvi maksumus. Ehkki toiduainete kiire hinnatõus lõppenud aasta teises pooles aeglustus, pole oma 30 tegutsemisaasta jooksul Konjunktuuriinstituut nii suurt hinnakasvu kui viimase kahe aasta jooksul varem näinud. Nii suurt hüpet ülespoole ehk kahe aasta jooksul enam kui 40% võrra kallinemist, et see on pretsedenditu, et ei ole varem olnud. Numbrid näitavad, et tarbijahinna indeks ja keskmise palga kasv on enam vähem suutnud kaasas käia elukallituse tõusuga. Ent Raudsepp toob välja, et nendes numbrites ei ole arvesse võetud euribori tõusu. Kodulaenumaksed on keskmise kodu laenukohta 100 eurosid kallinenud kuus ja see ei jäta just raha üle säästmiseks, lisatarbimiseks või tagavaraks. Raudsepa sõnul on enam kui 50% peredest nende küsitlustele vastates tõdenud, et nende majanduslik toimetulek on halvenenud. Seda arvesse võttes tõstis Tallinn sissetulekust sõltuvate toetuste maksmise aluseks olevat sissetuleku piiri seniselt 300 eurolt 360 eurole. Tegemist on Tallinna linna poolt makstava toetusega. See on lisavõimalus tegelikult toimetuleku, riiklikule toimetuleku toetusele, mille toimetuleku piir ei ole piisav meie hinnangul. Mullu maksti Tallinnas sissetulekust sõltuvaid toetusi välja ligi 1 000 000 eurot ja seda umbes 4700 perele. Inimeste hulk, kes igapäevase majandusliku toimetulekuga maadlevad, üha kasvab. Sissetuleku piiri tõstmine võimaldab toetust saada rohkematel abivajajatel, rääkis Peškina. Need kulud võivad olla seotud tervisega, lastega, mingisuguste koduküsimustega, et kui perele ei jätku olulisteks ostudeks raha. Toetus saab taotleda oma linnaosa sotsiaalhoolekande osakonnast. Toetuse raames on võimalik saada kompensatsiooni kulutustele 250 eurot täiskasvanu ja 350 eurot lapse kohta aastas. Igal aastal antakse Tallinnas kümnekonnale uuele tänavale ja paigale oma nimetus. Ka hiljuti said pealinnas uue nime 13 asukohta. Õnneks on Tallinna kohanimed jäänud püsima läbi sajandite, kui välja arvata nõukogude aeg, mil hulk tänavanimesid ümber muudeti. Tallinn saab igal aastal kümmekond uut tänavanime. Kas te mäletate, mis nime kandis Falgi tee veel 35 aastat tagasi? See oli Nõukogude tänav. Ja tänapäeval kõlab see väga imelikult või halvustavalt. 35 aasta eest oleks võinud siit samast võtta retke ette mööda Juuri Gagarini puiesteed, oleks möödunud Nõukogude tänava ristist, seal oleks tulnud Mitšurini tänavarist, siis mööda Suvorovi puiesteed Võidu väljakule. Arvestada tuleb nii ajalooliste inimeste suus kõlama hakanud, kui ka paigale ainuomaste nimedega. Kuskil piirkonnas olid pagarimeistrid, siis ei pagari tänav, Kullassepa tänav, eks või reidab, et seal on omal ajal olnud siis Kullassepa meistrid. Et niimoodi need nimed on kujunud ja võtame, eks ole, no Pikk tänav ongi väga Pikk tänav vanalinna, eks ole, raames või Lai tänav ongi väga, väga ütleme, Lai vanalinnas. Nii sai Vikimuisa tänav uusarenduses Harkujärve lähistel, Kristjani tänav Diskres, aga ka Rõngasjärv Nõmmel oma nime erinevatel alustel. Vikimuisa vanamuisa nime järgi, Rõngasjärv aga rahvasuus levinud nime järgi. Üldjuhul uusi tänavanimesid antakse koos uute arendatavate piirkondadega ja siis sinna tuleb, kui tegemist on suurema alaga, siis sinna tuleb teha ka uus tänav ja sellisel juhul antakse tänavale uus nimi. Tallinna linnavalitsuse juures on alatine nimekomisjon, mis nõustab linna kohanimede määramisel. Põnev on ka Pelgulinna tänavanime panek olnud. Seal siis möödunud sajandi alguses seda piirkonda arendas ettevõtlik mees nimega Albert Kooba
ja kes pani siis legendi järgi tänavatele algselt oma perekonnaliikmete eesnimed. Võib ju öelda, et nimi meest ei riku, aga kindlasti on mõnusam elada Sule tänaval kui Karl Marxi puiesteel. Möödunud aasta Euroopa rohelise pealinna tiitel 2023 andis Tallinnale võimaluse katsetada uusi keskkonnasõbralike lahendusi ning hoida fookuses roheteemasid. Uurisime, mis siis eelmisel aastal Tallinnas ka päriselt ära tehti. Tallinnas loodud rahvakogu esitas linnale 39 ettepanekut, nagu näiteks säilitada kõrghaljastust, vähendada valgusreostust, laiendada rohealasid. Lisaks soovitakse, et autod liiguks aeglasemalt ja linnas oleks rohkem puid. Plaanis on aga luua ka avalike elektriautode laadimispunkte ning Mustamäel alustatakse 4 kortermaja tervikrenoveerimisega. Kui teha selline rekonstrueerimine, mis on plaanis, siis pool raha tuleks KredExi kaudu ja pool raha elanikud peavad sise pangalaenuna. Aga sellest konkreetsest veel täiendavast meetmest tuleb igale majale siis 400 000 eurot. Algatati ka Loome koos toetus, kuhu laekus üle 100 taotluse. Toetust said 49 keskkonnaprojekti enam kui miljoni euroga. Linlastega koos viidi läbi mitmed talgud ja heakorra tööd. Samuti kutsus Tallinn keskkonnateadlike inimesi linna rohenügijateks, kes aitasid keskkonna sõbralikku mõtteviisi edasi viia. Kindlasti väga paljud rohelise pealinna aasta raames algatatud tegevused lähevad edasi. Me jätkame kindlasti rohejälje projektiga, mis on siis sellised taktikalise linnaruumi sekkumise projektid. Ja kui rääkida nendest projektidest, mis jäävadki paljudeks aastateks, siis selliseid oli päris palju. Ja ma arvan, et alustada tuleb eelkõige meie koostööst utiilitasega, sest meie plaanide järgi 2027. aastaks Tallinnal tekivad uued energiaallikad, reovee, merevee energia, mida me saame kasutada keskküttesüsteemis. Ja sellega me asendame eelkõige gaasi. Teadolevalt gaasi me importeerime ja me ei soovi sellest sõltuda. Ehk siis jutt ei ole ainult roheenergiast, jutt on ka julgeolekust. Ja see projekt on muidugi aastateks. Seda enam, et tulevikus seda mahtu tuleb kindlasti laiendada. Eesti Haridustöötajate Liit kuulutas välja üle riigilise õpetajate streigi 22. jaanuaril. Liidu juht Reemo Voltri ütles, et streigis osalemine või sellest kõrvale jäämine on rangelt vabatahtlik. Voltri sõnul otsustavad selle, kas koolid on streigi ajal avatud või mitte, haridusasutuste juhid koos koolipidajatega. Ühtlasi on nende ülesanne tagada õpilaste turvalisus koolis. Streigi nõue on määrata üldhariduskoolid õpetajatele töötasu alammääraks 1950 eurot kuus. Keegi ei ole vaimustuses, et streik toimub. Kõige vähem õpetajad ise, aga me oleme saanud väga palju toetust ka ikkagi lastevanematelt ja just selles, et nad näevad ja kui me selgitame, et miks me seda teeme, et praegusel hetkel ikkagi on löögi all Eesti hariduse jätkusuutlikkus. Ja kui su laps käib praegu lasteaias või esimeses klassis, siis kui olukord ei muutu, siis on suur tõenäosus, et see laps kogu oma koolide enam kvaliteetset haridust ei saa, sest õpetajaskonda ei ole. Alates sellest aastast sõidavad ööbussid Tallinnas aastaringselt. Lisandunud on 2 uut suunda Nõmmele ja Viimsisse ning korrigeeritud on seniste liinide marsruute. Ööbussi liinid alguspunkt on Balti jaama maakonna liinide peatuses. Ööbussid sõidavad laupäeva ja pühapäeva vara hommikul kella 12:30 kuni 3:30 30 minutilise intervalliga. Tallinlastele on sõit tasuta. Jõulud ja aastavahetus on selja taga ning viimane aeg on toast välja viia ka kuusepuu. Tallinnas on kuuskede keskkonda säästvaks kogumiseks avatud kogumispunktid. Kõikides Tallinna linnaosades on avatud jõulukuuskede kogumispunktid. Kokku on neid üle linna 86. Mustamäel on kokku 15 kohta, kuhu saab oma vana kuuse ära tuua. Üks nendest näiteks siin Vilde tee 92 ja 96 vahel asuv haljasala. Rõõmupesa lasteaias on juba traditsiooniks saanud, et üheskoos viiakse kuuseke kogumispunkti.
See on väga oluline, sest ka oma lastega kodus me viime ikkagi kuuse ära, et noh, pole ju kuskile mujale viia, et noh, ei viska prügikasti kõrvale, et mulle väga meeldib, et on. Ja lastel on nii huvitav see, et oleme viime kuuse ära, et neile väga meeldib. Meeles tasuks pidada, et jõulukuusk ei tohi olla pakitud kilesse, küljes ei tohi olla ehteid, plastikut, riiet või muud materjali. Ja kui me räägime siis lambikestest või sellistest tulekestest, siis see on ohtlik jääde ja seda tuleb utiliseerida siis ohtlike jäätmete punkti. Kogutud jõulupuid ei viida prügimäele, vaid neid taas kasutatakse kaugkütte soojuse ja elektri tootmiseks. Raekoja platsi jõulukuusk saab seal särada aga veel koguni 2 kuud. Platsile kerkib säravate kuusesalude, metsloomade ja lumepallidega võlumets. Hiljem leiab raekoja kuusk rakendust tulepakkude näol. Mida me süütame siis Ingli rannas, kui on muinastule töö. Ning lisaks on tulnud meile ka üks ettepanek, et sellisest väiksematest okstest võiks õpetada inimesi tegema ja taastama oma talusid. Ning kasutame seda siis võib-olla sellise õppematerjalina. Jõulukuuskede kogumine linnaosades kestab 31. jaanuarini. Nimekiri kogumispunktidest on leitav aadressil tallinn.ee/et/jõulukuused. Ajal, mil kõik kallineb, on tasuta sündmused ja kontserdid seda võrd toredamad ja oodatud. Juba teisipäev õhtul leiab aset üks sellistest, kui Ameerika estofiilidest koosneb koor Mägi ansambl Tallinna Toomkirikus tasuta kontserdi annab. Muusik on universaalne keel ja ühendab maailma juba aastatuhandeid. Ameerikas elavad estofiilid näitavad seda üles kõige ehedamal moel. Armastusest Eesti muusika ja laulupidude vastu annavad neid igal aastal sadu kontserte, et just eesti keel ja eesti muusika kõlada saaks. Is there a favorite word in Estonian or the hardest word that is to sing in Estonian for you? Kain, because of the vowel, if it's something's, and there was another one we had, even kauga is a little bit hard because the o, when you're sustaining it, we can speak it, but then sustaining it, how long do you hold the a, how long do you hold the o, those types of things are the questions we many times discuss a lot in rehearsal. Ma olen tegelikult harjunud, kui välismaa koorid laulavad eesti keeles ja ma ikkagi sain aru küll, millest lauldakse. Kana nahk oli ihul ja sellest, et lauljad eesti keelt päriselt ei kõnele, ei saanud üldse aru. There's a purpose to a lot of this repertoire that we really have connected to. It's not just to be beautiful, I mean that is important, but it's also many times to tell a story, to have this strength, this inner strength, and we really promote music from women composers. Ja see mõjub nagu selliselt optimistlikult ja tuju tõstvalt, et ka jaanuari kuus, kus tavaliselt ei ole väga palju kontserte, nüüd me saame tõesti sellise väga hea kooriga koos esineda. Tallinna Toomkirikus tulevad esitusele mitmed Estermägi teosed ja koos naiskoor Kevadega esitatakse eestlaste poolt peaaegu hümniks saanud Ta lendab mesivu poole. Kontsert algab 6:00. Vanarahva tarkus ilma kohta ütleb, et kui jaanuaris pakane paugub ja sajud puuduvad, siis juulis põud kõrvetab. Pakane saab nüüd selleks korraks läbi ja kohe vaatame täpsemalt, millist ilma lubatakse järgnevatel päevadel Tallinnasse. Ööl vastu teisipäeva on vähese pilvisusega ilm. Külmakraade on 4-9. Teisipäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuurid lähevad plussi ja sooja tuleb 0-+2. Ööl vastu kolmapäeva on vähese pilvisusega ilm. Kraadid püsivad 0 ümber. Päeval on oodata sademeteta, kuid pilves ilma. Õhusooja on 0-+2. Neljapäeva öösel tuleb vahelduva pilvisusega ilm. Sooja on 1-2 kraadi. Neljapäeval läheb ilm taas külmaks, tuleb vahelduva pilvisusega ilm ning võib ka lund sadada. Külmakraade on 0--5. Tänaseks Tallinna uudistest kõik. Kohtume juba homme samal ajal. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata kodulehelt pealinn.ee. Kohtumiseni!